Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas hmov tshua. Hnub no kuv yuav coj peb mus txiav video hauv lub KineMaster xiav. Yog li ntawd peb mus saib ua ke. Txhob hnov qab nias tiv tam kuv tshooj YouTube uas yog Zem Zuag Channel. Ua ntej no kuv coj peb nkag mus rau lub KineMaster uas xiav xiav uas nyob ntawm no. Peb los taus lub KineMaster no. Txhua zaus uas thaum nkag mus rau lub KineMaster thawj thawj zaug mas yuav muaj lub nab tas tshwm los zoo li no. Ces los xav taus lub vaj npoos kheej kheej uas muaj hom xim liab uas muaj tus mais npuaj uas nyob hauv plawv no. Ces los txog muaj peb qho no ces los xaiv thawj qho 16:9 no. Ces los txog qhov uas pom lub vaj npoos xiav xiav loj loj no muaj plaub qho nyob hauv no, muaj qho nyob saud nyob hauv qho sab laug sab xis no. Ces xaiv taus qhov uas nyob sab saud uas qhov uas media no. Yog tshwm mus rau yus cov folder tag nrho nyob ntawm no. Cov folder no yog cov folder uas muaj yus cov video, yus cov duab tag nrho nyob hauv no. Ces kuv daim duab uas los yog kuv daim video uas kuv yuav coj los txiav lub sij hawm no yog nyob hauv lub folder uas xiav xiav uas nyob ntawm plawv no uas kab thiab ob no, xaiv taus no. Ces daim video kuv yuav coj los txiav yog daim uas thib ob saum no muaj tus ntxhw tab tom mus mus kev no, ces los xaiv taus daim video no. Ces yuav pom muaj ib daim ntawv dawb tshwm los li no, es hauv qab no muaj ob kab ntawv, ces taus kab uas nyob sab xis uas 720 no, 720 taus no. Ces thaum taus no ces yuav pom ib daim video ntsuab ntsuab uas tshwm los sab hauv no, es pom plaub tug ntxhw sawv ua ib kab sab ntawm no. Ces los taus lub vaj npoos uas muaj tus mam thwj uas nkhaus nyob hauv plawv uas nyob sab xis saum no kawg nkaus no, taus no rau. Ces yuav pom tus ntxhw sawv nres nroos loj loj ntawm lub nab cos KineMaster no. Ces sim no kuv yuav muab tso sab pib ntawm hauv paus mus rau ntsis seb qhov twg tsis zoo kuv yuav muab txiav tawm. Yog ntawd ces yuav muab daim video no txav kom daim video no nyob rau ntawm hauv paus yom. Ces tam sim no daim video no nyob sab laug, ho txoj kab liab liab uas nyob ntawm ho muaj cov lej xum ntau no mas nyob hauv plawv no. Yog li ntawd yuav ua kom daim video nyob sab xis es tus pas, yog tus txoj kab liab liab no nyob sab laug no ces los taus tus lus xoom uas nyob sab laug kawg nkaus hauv no, taus no rau, ces daim video nyob sab xis lawm ho txoj kab liab liab nyob sab laug lawm. Ces yog no ces npaj muab tso saib seb qhov twg tsis zoo ces yuav muab txiav tawm. Ces los taus ntawm lub vaj npoos xiav xiav uas muaj lub peb ceg dawb nyob hauv no, muab tso qhov no es saib daim video. Ces ntawm thawj no dawb dawb ces kuv tsis nyiam ces kuv rov qab los taus ntawm lub uas kuv nyuam qhuav tso no muab nres cia li no. Ces kuv muab nres tes taus daim video ntsuab ntsuab hauv no taus swb rau sab laug no kom txoj kab liab liab no los ncaj kiag ntawm tus ciam uas qhov dawb thiab qhov ntsuab no nruab nrab no. Ces kuv xav txiav qhov sab laug no pov tseg, qhov sab laug uas dawb dawb no ces kuv rov qab ib taus daim video no kom nws ntsais daj daj tuaj li no. Ces Kuv los taum saum rab txiab uas nyob sab xis no na. Rab txiab uas nyob ntawm sab xis no. Taum rab txiab no ces yuav pom tshwm muaj plaub qho dawb dawb uas los ntawm no, sab xis no muaj cov ntawv Askiv, ho sab laug muaj plaub qho dawb dawb no na. Ces kuv xaiv taum thawj thawj qho saum no rau qhov tias muaj qhov dawb dawb nyob sab laug, qhov sab xis dub dub no ces txhais tau hais tias txiav qhov sab laug pov tseg, tseg sab xis no ces kuv los taum thawj thawj qho saum no. Ces qhov dawb dawb tawm thiab ploj mus lawm. Yog li ntawd los saib daim hauv video hauv qab no ces nws tsis pom qhov dawb dawb li puag ta lawm. Ces thawj qho ntawm no ces kuv yuav li no. Txhua zaus koj txiav tas nco ntsoov los taum lub vaj voos uas muaj tus maim thwj uas nyob sab xis saum no. Ces muab no ces rov qab muab tso daim video no saib dua saib tshuav qhov twg tsis zoo. Ces los taum ntawm lub vaj voos uas xiav xiav uas muaj lub peb ceg nyob hauv plawv no, rov qab los taum ntawm no tso saib. Yog pom nws zoo no ces piv txwv tias kuv txiav, kuv yuav txiav qhov nruab nrab ntawm no pov tseg no, ces kuv lossis kuv muab txiav kom tu ua ob ya no, txiav nruab nrab es tu ob ya no na. Ces kuv rov qab muab ntiv tes los taum daim video uas txoj kab ntsuab ntsuab uas ntev ntev no los taum txoj no ces muab txoj kab liab liab uas no coj los txiav txij li qhov kuv yuav txiav na, coj los tso rau ntawd, txav coj tso no ces piv txav li no, muab txav rau sab laug li no es kom ncaj li no. Ces kuv pom tias daim video no ntsais daj daj tuaj li no lauj no ces kuv mus taum rab txiab saum no dua thiab. Taum rab txiab no ces yuav pom qhov thib peb uas muaj ob qho dawb dawb nyob ob sab ntug hauv plawv khoob dub, khoob muaj qho dub dub muaj ib qho mais npuaj ntawd. Ces kuv los xaiv taum qhov thib peb no uas nyob sab xis ntawm no na yom. Xaiv taum qhov no, ces saib kuv daim video hauv no tu ua ob ya lawm. Yog li ntawd, thaum tu no nco ntsoov mus taum lub vaj voos los muaj mais thwj no no yom, los taum lub mais thwj saum no. Ces vaj no piv txwv tias muab txiav tau li no lawm ces kuv ho xav txiav daim uas tog uas tu nyob rau sab xis no no ces kuv yuav txiav ib qho ntawm hau no txiav tawm no ces kuv taum rau daim ntawm no ces muab swb li no txiav qhov muaj tus ntxhw ntawm thawj no. Kuv los taum qhov no ces taum no kom rov qab ntsais daj daj no ces kuv taum rab txiab, ces kuv txiav qhov uas tog uas tu rau sab xis no txiav ntawm xub thawj uas qhov hauv paus ntawm no txiav pov tseg ces kuv tau los xaiv qhov uas dawb dawb nyob sab laug no ces kuv los taum qhov saum no ces tu ib thooj no thiab. Ces yog li ntawd, nco ntsoov los taum tus mais thwj uas nyob lub vaj voos saum no sab xis no na. Ces muab no kuv txiav ib qho tom tw los yog tom ntsis uas tsis tshua zoo ces kuv muab swb rau sab laug, ntiv tes taum swb los no rau qhov sab laug ces txiav txij ntawm tus ntxhw no rau sab xis no na yom. Ces kuv taum video no kom nws rov qab ntsais daj daj li no ces kuv rov qab muab ntiv tes taum rab txiab saum no dua. Taum rab txiab no ces yuav pom qhov thib ob los no mas muaj qhov dawb dawb nyob sab xis ho qhov dub nphob nphob nyob sab laug no ces txhais tau tias yuav txiav tog sab xis pov tseg no ces los taum qhov muaj qhov dawb dawb nyob tog sab xis qhov thib ob no ces txiav tu yam ntsis no ces nco ntsoov tias txiav tas li no nco ntsoov rov qab los taum lub vaj voos uas muaj tus mais thwj no na. Ces thaum koj Txiav tau li no lawm koj tias ub yuav li no lawm xwb lauj no ces koj muab ntiv tes swb mus li no, swb mus li no. Koj yeej tias ub yuav li no lauj no ces muab zom los yog muab export lawm xwb no ces los taum lub uas nyob sab laug kawg nkaus no, lub sab laug uas muaj peb lub txiv qaum es cab ho dawb dawb cab peb lub qaum qaum no yom, los taum qhov no. Ces los txog qhov no ces yog koj xav kho kom pom, koj xav kho kom nws qhab naj qis lossis xav kho li cas los koj muab ntiv tes taum ntawm qhov 720 thiab 540p no yom. Muab tes so no ces yog koj 720 no ces nws pom tseeb dua, ho 540 no ces pom tham mab das, ho 360 no ces nws pom muaj ntsis plooj lossis pom muaj ntsis phob lawm. Yog li ntawd kuv ces kuv yuav txiav 720p no. Ces qhov nyob sab xis no koj swb li cas los tau thiab, tiam sis cia nws nyob nws qhov 30 no. Ces los xaiv taum qhov export uas nyob lub vaj voom uas ua plaub fab ntawm no. Kuv tsis paub phas xas Askiv zoo thiab, tiam sis kuv tsuas hais pes dog pes dig li no xwb, yeej tsis txawj tsis keej npaum cas, tab sis mas kuv muab qhia li no kom ho nkag siab txiav nkag siab zom xwb. Ces los taum ntawm lub uas ua plaub fab no, ces txog qhov no ces txhob taum li, tos xwb, tos kom qhov txiav txiav ntawd khiav nto ces nws zom tau ces mus tso saib seb yus daim video ntawd uas yus nyuam qhuav txiav uas zoo li kuv daim video uas muaj tus ntxhw no seb ho puas tau zoo, puas tau tag siab, puas tau nyiam, yog tsis nyiam no los muab lwv pov tseg, ho rov qab kho txiav dua mam li rov qab los export dua. Ces thaum koj tos nws nto no ces koj yuav coj mus tso rau YouTube los tau, koj yuav coj mus khaws cia tau saib no los yeej tau. Ces thaum nws txiav los yog nws khiav nto nws export tag li no ces daim video uas yus nyuam qhuav txiav no na, nws los nyob rau sab xis qhov tom no muaj cov lej 720, muaj tus lej 30 no na. Ces tom ntej no yuav muaj peb lub vaj voom kheej kheej los li no ces los xaiv lub vaj voom uas muaj lub peb ceg nyob no. Los taum qhov no yuav tso saib seb koj daim video uas koj nyuam qhuav txiav los no, nyuam qhuav los no na, puas tau zoo, puas tau tag siab, puas tau nyiam no na, ces los xaiv tso qhov no. Yog koj nyiam lawm ces yuav li xwb, yog koj tsis nyiam ces koj rov qab mus txiav dua. Ces kuv yuav los tso, yog los taum qhov no tso saib kuv daim video. Ces thaum tshwm muaj cov hauv qab los ntau li no ces los taum lub video lossis taum lub uas tso video no, yog nej lub zoo li cas los xij, tab sis los taum kuv lub ces tsis muaj lub hais tias kom tso, ces tsuas yog tias los taum lub hais tias video no xwb na yom. Tej zaum lub no yog lub tso lawm yom. Lub liab liab uas video no muaj tus lus xom dawb dawb tawm rau sab xis no. Los taum lub no ces yog lub tso yom, tso kuv video saib ne, pom tus ntxhw mus kev li no. Ces kuv qhia peb txiav me me los tso tseg li no xwb. Yog muaj qhov twg nej tsis nkag siab no los ho sau ntawv rau hauv kuv daim qab clip no, kuv mam li teb thiab kuv mam li ho qhia txiav ntxiv rau nej. Ntawd yog leej twg los thawj thawj zaug los saib kuv daim video no ces nco ntsoov pab nias tiv tam pab caum kuv thiab.